Anda kembali mengikuti Talkshow Indonesia Sehat. Untuk pertanyaan dan keluhan kesehatan, silakan SMS atau WhatsApp di nomor 0811 1922 333. 0811 1922 333. Anda kembali bersama kami dalam Talkshow Indonesia Sehat, persembahan Bio7. Dan siaran hari ini juga dapat Anda tonton di Facebook kita, Aku dan Jamu Tetes Indonesia. Sekiranya siaran ini bermanfaat Bapak Ibu sekalian, silakan boleh di-share atau dibagikan ke teman-temannya yang lain ya. Ini saat ini ada akunnya siapa ini? Akunnya Pahadawati lagi menyelenggarakan acara nonton bareng teman-temannya ya. Terima kasih. Selamat siang. Di situ lagi pada ngumpul teman-temannya ini, Gerai Sehat Rama FM, ada juga akun M Alia, akun Yasinta Nur Habibah ya, fansnya radio VNK, dan juga akun Jumiati Hidia di Tenggarong Radio. Oke, terima kasih ya. Terima kasih buat teman-teman yang lagi nonton di daerah masing-masing. Dan juga ini ada siapa nih? Ada sesepuh kita nih, Dokter Endang ini ya. Siapa nih, ada akunnya akunnya Bung Hendro Jogja nih. Waduh ya, ikut mampir di sini katanya. Makasih Pak Hendro. Apa ini Pak Hendro nyong wis batin apa? Ini kalau udah tanda ilmu sempurna tuh begitu dokter ya. Belum diomongin udah tahu. Ya. Oke. Baik, terima kasih ya buat Pak Hendro dan teman-teman di daerah. Baik, ini lanjut lagi SMS atau WhatsApp berikutnya. Kali ini datangnya WhatsApp dari mana ini? Oke, kita lihat dulu. WhatsApp ini dari nomor belakangnya 7397. Assalamualaikum, selamat siang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini saya dari Palembang, nama saya Aldo. Sudah batuk 6 hari. Solusinya Cak Mano. Nah, Palembang langsung aja ini. Banyak ya orang Palembang. Cak Mano dokter. Cak Mano, gimana? Artinya apa Cak Mano? Artinya bagaimana? Cak Mano tuh bagaimana? Iya. Batuk selama 6 hari, ada sesaknya enggak, kemudian ada riaknya enggak, ada flu-nya enggak, ada demamnya enggak. Terus kemudian belum sembuh, didiemin aja. Ya iyalah, pasti nggak sembuh, didiemin aja. Usaha misalnya yang tadi saya bilang, misalnya dengan herbal bisa saja daun sirih, kemudian asem, kemudian daun saga, bawang putih juga dapat mengeluarkan riak yang baik. Kemudian jinten hitam juga dapat mengeluarkan riak dan membantu untuk sakit tenggorokan tersebut. Tetapi apakah sangat mengganggu? Apakah jadi bikin tambah sesak? Kalau misalnya tambah sesak, silakan datang ke klinik terdekat. Tetapi kalau tidak, coba makanannya juga diperbaiki. Makanan yang gorengan, kemudian yang pedas dikurangin, kemudian ada istirahatnya yang cukup. Baik, gitu ya. Jadi batuk sudah 6 hari ini kok lama 6 hari dok ya, ini nggak kemana, nggak diobatin barangkali ya? Nggak bilang ya, harusnya bilang udah diobatin atau belum. Kalau belum berarti kitanya mengurang-urangi makan makanan yang merangsang untuk batuk. Yang saya bilang tadi, bisa sambal, bisa gorengan, bisa yang asam dan yang lainnya. Baik, kalau kebetulan ngerokok berhenti dulu ngerokok ya. Betul. Ngeliatin aja orang ngerokok ya. Ya, karena dari merokok juga kan bisa. Oke ya. Ya nih dari sahabat kita nih yang lagi bertugas di daerah Pangkal Pinang ini Bung Pande ya. Dari Pangkal Pinang katanya ada Pak Muhari dan Pak Junet dari Radio Pilar Muntok lagi meeting sambil dengerin Dokter Endang. Iya, Pak Muhari, terima kasih ya. Pempeknya udah nyampe. Kemudian kerupuknya juga sudah sampai dari Dokter Ici. Makasih banyak Pak Muhari. Berarti Bung Hasan, kita nanti malam ke rumah Dokter Endang. Besok katanya Dokter Ici mau dibawain dari Pak Muhari. Terima kasih Pak Muhari. Ya jangan repot-repot Pak. Kirim-kirim kita berat Pak. Yang penting yang kecil tapi mahal aja Pak. Berlian itu mah. Ada Pak Muhari dan Pak Junet katanya. Ya lagi meeting. Ini pasti meeting penting ini Bung Pandi ya. Oke, lagi pada ngumpul di daerah. Ada Pak Agus berarti di situ. Ada nih Pak Agus ini di Pak Agus, hati-hati Pak, makannya banyak. Jangan dikeluarin semua Pak makanannya ya. Habis nanti ya. Oke, baik, itu tadi ya. Terima kasih ya buat Bapak Ibu di daerah yang lagi monitor siaran ini dan juga yang sudah pada mampir ke Facebook Aku dan Jamu Tetes Indonesia. Ini Bung Pandi ya. Banyak sekali ternyata yang
yang punya keluhan batuk ya, macam-macam, yang ada 100 hari, ada yang sampai 6 hari dan 3 hari nggak sembuh-sembuh. Ini bagaimana Bung caranya untuk Bio7 bisa membantu untuk lebih cepat sembuh gitu? Apa bisa Iya, Bung tentu Andi? memang kuncinya adalah bagaimana kita meningkatkan daya tahan tubuh kita. Itu sebenarnya kunci utama untuk mengobatinya gitu ya. Bagaimana kita memulihkan kondisi tubuh kita sendiri gitu. Tentu selain memang biasanya kita ketika ada keluhan-keluhan seperti itu, biasanya kita suka minta ataupun pergi konsultasi ke pihak medis gitu ya. Nah, tentu setelah itu hal yang paling utama adalah bagaimana kita meningkatkan daya tahan tubuh kita. Pertama biasanya yang kita lakukan adalah istirahat. Kalau memang kita memungkinkan untuk istirahat total di rumah, sebaiknya memang itu yang harus kita lakukan. Bagaimana tubuh kita istirahat, dan juga tentu asupan nutrisi harus terjaga juga gitu. Selain istirahat, nutrisinya terpenuhi, dan yang ketiga adalah konsumsi Bio7-nya. Tadi udah disampaikan bagaimana Bio7 merupakan jamu tetes yang terbuat dari berbagai macam herbal yang tentu secara laboratorium, secara penelitian memang sangat kaya dengan nutrisi, baik itu yang antioksidannya, vitamin mineralnya, terus juga anti radangnya, yang tentu semuanya ini sangat bermanfaat untuk meningkatkan daya tahan tubuh kita, termasuk juga untuk terhindar dari yang namanya batuk. Ini untuk Mas Aldo tadi ya, Mas Aldo ini tentu 6 hari, ini tentu bukan waktu yang singkat gitu ya. Cuma kita nggak dikasih info apakah memang sudah ada konsultasi ke pihak medis. Kalau belum, kalau memang batuknya sampai mengganggu nggak bisa kerja, ada baiknya memang konsultasi ke medis. Tapi setelah itu dengan konsumsi Bio7 juga silakan dilanjutkan. Untuk apa? Untuk mempercepat pemulihannya. Dengan peningkatan stamina tubuh, tentu batuknya juga akan semakin cepat selesai. Nah, jadi dengan mengkonsumsi Bio7 ini diharapkan staminanya meningkat, Ya, betul. otomatis penyakitnya juga segera Iya. gitu ya. Iya. Jadi ini ada satu bisa dokter ya, dengan Bio7 ini untuk lebih cepat orang tuh sembuh ya dari keluhan batuk-batuk seperti ini dokter ya. Semua herbal, apalagi yang kandungan herbal antioksidannya cukup tinggi, itu sangat membantu untuk stamina kita. Stamina kita itu bisa meningkat apabila kita konsumsinya sangat teratur dan rutin dan bukan dalam waktu jangka pendek. Jadi kita menggunakan herbal itu harus berpikiran saya akan minum setiap hari seperti kita makan nasi, supaya itu menjadi minuman harian agar selalu tubuh kita mendapat asupan vitamin, kemudian asam amino, kemudian protein, kemudian gizinya juga ada di situ. Jadi kalau sel kita menjadi sehat, insya Allah apapun yang ada di dalam tubuh kita akan pergi secara perlahan, tidak secara langsung, karena stamina kita bagus sehingga dia akan keluar meninggalkan kita, bakterinya maksudnya. Nah, apapun karena memang herbal itu adalah bukan obat, jadi kita nggak boleh bilang herbal itu adalah obat. Berarti dia membantu penyembuhan dari penyakit ini. Oke, baik, ini ada kabar lagi rupanya dari teman kita yang bertugas ini, Bung Pandi juga dokternya. Iya. Katanya, waduh, salah nih kirim salam katanya lewat radio, katanya host sama narsumnya apeng katanya. Apeng itu apa tuh? Apa-apa pengen. Iya. Aduh Ya, host sama narasumbernya malu-maluin ya. Iya. Baik ya. Oke, ini ada juga nih dari Garut ini kirim WhatsApp juga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya. Subuh-subuh niup balon ke Jatayu, ke Majalaya. Sungguh apuh, Bio7 sudah pada tahu semuanya. Amin. Oke, Ya terima Rabbal kasih ya. Alamin. Pendengar Mentari Garut ini, terima Ya, kasih Bu makasih. Dokter, Pak Hasan, Bung Ya. John, Bung Pandi, Bung Kris. Ya. Semoga pada sehat semuanya. Amin, ya Rabbal ya. Alamin. Aduh, ini kita juga ternyata banyak dapat doa juga ya dokter ya, Ya. dari pendengar-pendengar kita ini ya. Ya, Ini yang membuat alhamdulillah, menguatkan kita Alamin. semua ya untuk Betul. bisa menyelenggarakan acara siaran seperti ini ya. Dan memang Bapak Ibu ya, untuk jamu Bio7 ini cuman satu-satunya jamu yang punya acara siaran radio seperti ini ya Bung Pan ya. Ya. Jamu lain tuh nggak ada yang punya siaran seperti ini. Ada dokter ngejawab pertanyaan dari konsumen ya, yang Iya, minumnya nggak bayar lagi nanya, ya. gratis. Yang nggak 1 beli jam lagi. 1 jam ya. Oke. Ini argonya dokter Endang jalan terus ya. Oke. Oh, ini ada satu lagi ini Iya. terakhir dokter ya. Iya. Assalamualaikum dokter, ini Waalaikumsalam dari warahmatullahi Kalimantan Timur. wabarakatuh. Saya ini pecandu rokok. Iya. Mau solusinya berhenti itu bagaimana? Aduh, ya. Kalau ada herbalnya dokter, soalnya ini sering batuk-batuk juga. Oke, Nah, sangat tahu persis yang suka merokok menyebabkan batuk dan parunya terganggu, biasanya juga menjadi sesak.
alhamdulillah ada keinginan untuk melepas merokok ya. Tetapi memang nggak mudah kita nasehatin orang yang merokok untuk langsung berhenti, nggak mungkin, karena itu adalah hobi dan kesenangan yang tahu bakalan mati gitu misalnya. Maksudnya mati siapa? Merenggut nyawa. Oh, merenggut maksudnya, nyawa gitu. lambat laun Iya, itu, Dok. tapi mungkin yang pertama itu herbalnya kan udah ada dari kita ya kan, udah lengkap. Jadi kalau kita pada saat kita kepengen mungkin kita minum jamu aja, jamu tetes. Tetapi ada yang perlu kita waspadai mungkin Pak, gini. Misalnya satu bungkus satu hari isinya 12. Kita belajar untuk sekaligus satu bungkus nggak merokok nggak mungkin. Jadi tiap satu bungkus misalnya isinya 12, ambil aja satu. Jadi kan sisanya 11. Sahabat Upseries, demikian Talkshow Indonesia Sehat yang dipersembahkan oleh PT Unimax Power Jakarta. Talkshow Indonesia Sehat didukung oleh Bio7. Dipersembahkan oleh PT Unimax Power, didukung oleh Bio7.